Muy buenas a todos, yo soy Manu y esto es Bricomoto. Hoy os traigo algo diferente, os traigo un vídeo del salón de la moto de Reus. Quería compartirlo con vosotros, decir que es un salón pequeñito, pero está muy bien, tiene bastantes marcas y decir también que es gratis. Luego tiene un apartado de motos nuevas y un apartado de segunda mano. Me gusta este tipo de salón porque es la esencia de antiguamente. Los últimos, como el de Barcelona, que no me gustó nada, muchas luces de neón, muchas pancartas, muchas tonterías, y lo que es ir a ver motos, marcas y paradas como había antiguamente, la esencia esa se ha perdido. Pues nada, deciros que os dejo con este vídeo. No pude grabar más porque ya empezaba a venir bastante gente y era un poco lío. Y nada, espero que lo disfrutéis y nos vemos en el próximo vídeo. Un saludo, hasta luego.